Rwng swrwngnairokni bagwi belaino koktwma kaham. Dyna Group of Institution Bangalore, 10 pass tei 12 pass, nursing, paramedical, pharmacy course rok pori mano. Seat limited no tongkho tabuk phano norokni bagwi. Admission fee tei hostel fee riwi simino pori manai. College fee, scholarship ni bagwi facilities tongo. Admission details ni bagwi norok kaham khe kwrwngdi, kaham khe sukrubwi saimandi. Oro mobile number rijak tongo, 9233706879. Haino hai teisa mobile number saphinai, 9233706879. O mobile number o call khlaiwi norok kaham khe saimandi. 49 Samono constituency, Tipra Mothani political party belai kheno kesa kereng walaimung, kok silchalaimung wnglaijak. Party kaisano khoroksa bai tei khoroksano samungni mungwi rangrok thokai chalai tonglaikha hinwi kok silchalaimung tabuk. Kubui sabono hinai patimungni koktwma wngkha 49 Samono constituency ni Polton Chakma tei Pratap Debbarma mungwi khoroknwi swkango Tipra Mothano tongmani. Borokni tongmung, borokni samung hamya hinwi amchaini kubuni warriors rok borok khoroknwino party ni tikhlai rohorkha hinwi koktwma. Yagulo tabuk borok khoroknwino Mothani mungwi MDC Hongso Kumar Tripura ni mungwi block ni dal bidal samung phaikha hinkhe no samung tikhlaiwi samungni mungwi kwbang kwbang rangrok chalai tonglaikha hinwi koktwma. Patimungno kitingwi kokthum panda khwlailaikha aronino kubuni Tipra Mothani warriors rok. Phaidi chwng tamo kok silchalaimung, tamo kok banglaimung, abono sukrubwi khwnai nailaiano. Hello. হ্যাঁ। আচ্ছা, এখানে আমরা একটা মিটিং এ বসছিলাম আর কি, বুঝছো নি? আচ্ছা। তে এখানের মধ্যে, আচ্ছা, তুমি যে টাকাটা দিছিলা, কার হাতে দিছিলা? ওই সকালে জেনে ওই আপনার লগে কথা কইছিলাম না? হ্যাঁ। ত্রিপুরা মথা থেকে কেডা আসলো? প্রতাপ নি নাকি তানির নাম? ও, প্রতাপ। ও, তা ওই প্রতাপের নি রিসিভ করছে আপনার থেকে টাকা? আমি তো ওই ফাটাই দিছিলাম, হ্যাঁ। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এরপরে ওই হেরা মানে কথা কথা কইয়া ইয়ে করছে আর কি। এমনি কত দিছিলেন আপনি? 120। হ্যাঁ, 1 লাখ 20? আচ্ছা, আচ্ছা। ঠিক আছে। প্রতাপে লইছে আর কি আপনার থেকে, না নি? প্রতাপ বাবু আসিল, এরপর আরেকজন আসিল, কি জানি তানির নামটা, নাম্বারটা আছে, নামটা আমি ভুলে গেছি আর কি। পল্টন, পল্টন নি? ও, এরম হইব, চাকমা। ও, পরিষ্কার করে চাকমা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। একটু হ্যাংলা করে বাইটটা? একটু হ্যাংলা করে বাইটটা, হ্যাঁ। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। পল্টন, না নি? ঠিক আছে। আচ্ছা, দাদা। Norokno media no phaimani bagwi belai no hambai. Chwng nukha miyao kaisa channel, YouTube channel o Swrang Chati mungwi. O channel o nukjakha je chini block president ni mungwi kok hamya silchamani. Hwnkhe omoni chwng sarai sarai kok sarai kai rina bagwi, clarification rina bagwi chwng tini oro achuklaikha. Hwnkhe ang omono sana muchungo, chini party ni mungwi wngkha je opoprochar khaijakmani, omo chwng actually chwng chini o party o chwng omtwi je khaiya bo je chini party kaisa contractor no rang chanai. Main issue hwnkhe oro kaisa development kam cholimani, omo twi local ni jara tongnai borok complain rikha chini MDC sir no. Hinkhe omono MDC sir office o kok saka, saman pore kam stop tongkha. Age o kam no kaham khe engineer rok phai kaham khe naina bagwi. To omono twi miya tamo wngkha, o channel je nukha chwng o channel o, Swrang Chati channel o je chini MDC mungni, MDC no hamya hin samani. Kaisa development kam no dui number wng thani o kasu thani oro tamo khaiba chini party ni mung sai mankha ba chini party ki sajak diba je kam ta khaidi, kam wngo bondo khaidi hinwi. Chini party kaisa no sao kam jodi duplicate khaina hinkhe kam ta khaidi. Chwng omo naio chini development kaham wngthung. Hinkhe je borok oro kok awai khainai, kok hamya silchanai, o borok bo ang sana muchungo. Omo koyekjon borok tongo rang chawi, wngo kam contractor ni hoite rang chawi, o kam no borok bongni yakti khai rwi hinwi sao. Ang omono clearly sana muchungo, je borok o sanai bono rang chao, tei bono oro dui number kam khaio. Chini block president no kok dui number kok mane chaya kok samani. Hingke ang omo kok sana nango, sana muchungo, phainai dino phano ba o kokno jodi proof rimaya khai chini party president ni mungwi je kok silchamani, omono jodi clarification riya hingkai borok birudde chwng wngo action naharjaknai. Hingke actually, 49 Samno Bidhan Sabha area o khopjago, hingke wngo ADC area hingke 5 nong Samno. Bo department ni hoite tam samung Omo department ni hoite. Omo miya nukha je o video chwng bo saimaya. Actually o kamni bepare chwng bo saimaya. Miya chwng video nukha je chini MDC sir, chini party ni president ni mungwi je mane borok rang sankha hinwi omo kai silchamani. Omo actually mitha opoprochar khaimani se. Chini party ni mungwi durnam khaimani se omo. Chwng contractor bai chwng kok salaikha, salaimani contractor sarai sarai sakha. Polton Chakma tai Pratap Debbarma borok no rang rikha borok, kintu Polton bai Polton Chakma party o kunu kwrwi, bono party ni hoite borkhasto khai rijak. Ke to phano se bo party ni mungwi rang chao. Ang bono omono clear rina muchungo, norok party ni mungwi rang chamani bondo khaina khai khaidi. Polton Chakma tei Pratap Debbarma le bo jagani tei bo thaini bosok borok sabo? Borok actually miya je chwng video nukha borok local hinwi gosio. Borok actually local ya borok. Borok hinkhe North Moinamani amchaini borok se. Borok oro maybe borok rang nakha, namani pore borok omo handle khaina bagwi rang nakha. Hinkhe tabuk borok no jehetu development kam 2 number wngjago. Hinkhe kam kasomani o jaga borok rang se najak hinkhe ba wngo phaiwi kaisa borok party ni mungwi chaya sa. Nwng je samani rang nao hwnwi, nini borok rang namani hinwi le borok norokni thani kunu proman evidence to tong? Evidence tongo chini thani. Chini thani evidence tongo, chwng contractor bai kok samani, chini oro voice record chini joto evidence tongo. Contractor ni bung tamo? Suman ni ta kaisa Ambassa ni contractor. Norok bo bai kok ma salai norok o evidence man jeta rang sanjakmani. Sono, chwng oro tini aswk mankha hai se. Miya o kaisa chwng YouTube Swrangchati channel o kaisa nukha je bini mung khe Polton Chakma, bo kaisa chini Tipra Motha Party ni 49 Samno block constituency ni chini block committee president totha chini MDC Hongso sir. Bini uporo kaisa opoprochar chwng nukha, aboni bagwi chwng tini tongmaliya, chwng abono ulta bono jawab kiphilna bagwi chwng tini oro haino hai kisa ma tongkha. Hingkhe ono chwng mane sana muchungo ang o kokno, tini chwng kam kaisa develop, agri ni kam kokmani develop wngma phasingo chwng thangnaikha, thangnaimani bisingo chwng nukha kam kisu hamya khlaijakha, o jaga chwng kisu bono kam bada khaikha, kam kaham khaina hinwi. Hingkhe amoni pore se chwng khnakha tei se tamo chini Polton Chakma bo chini upor se teisa bo ulta chwngno akromon khaio, kintu rang le tender bai chwng kok salaikha, borok se rang naharjago. Khnakha chwng tender bai chwng kok salaimani khnakha bo oro 2 lakh rang naharjak hinwi. O 2 lakh no borok koyekjona tongo, borok Tipra Mothani mungwi borok o jaga o kisu tamo, kisu kam khai tongo, hamya kam, borok koyekta bini logi tongo, hingkhe borok rang bagalaikha, khnakha ang, ani khunju khnakha pura proman proof tongo, jon 10,000 hin haka, hingkhe Polton Chakma je rang nahoi, 20,000 rang nahoi, nahoi bo, abo bo kaijak chwng ekdom poriskar khe chwng saimano nugwi chwng khnai tongo. Borokni rangno naharwi borok sabo kaijak? O kamni rangno naharwi borok. Borok kamni rangno nahawi, 2 lakh nahawi se borok ulta chini MDC Hongso sir ni uporo borok opoprochar khaio je MDC sir se rang nahawi hinwi. Kintu chwng oro pura srai srai khe nukha. Tamo nukha chini o Pratap Polton Chakma song se rang nahawi. Oro tai kebo rang nahaya, ang oro Anchal committee ni wngwi president wngwi ang sana muchungo amono. Borokno jodi obo hai rang naharmani bisingo chwng borokno tabuk proman mankha, chwng amoni borokno chwng action naharnai, chwng bongni mungwi chwng nangkhangkhai mankhani chwng borokno thana chwng FIR khlainai, borokno chwng phiyokglak, chwng abono sana ang koinai.